Нет, не под чуждым небосводом и не под защитой чуждых крыл я была тогда с моим народом, там, где мой народ к несчастью был. Non, je n'étais pas sous un ciel étranger, ni réfugiée sous une aile étrangère. J'étais alors aux côtés de mon peuple, là où pour son malheur, mon peuple se trouvait. Посвящение. Перед этим горем гнутся горы, не течет великая река, но крепки тюремные затворы, а за ними каторжные норы и смертельная тоска. Для кого-то веет ветер свежий, для кого-то нежится закат. Мы не знаем, мы повсюду те же, слышим лишь ключей постылый скрежет, да шаги тяжелые солдат. Подымались, как к обедне ранней, по столице одичалой шли, там встречались мертвых бездыханней, солнце ниже и нева туманней, а надежда все поет вдали. Приговор, и сразу слезы хлынут, ото всех уже отдалена, словно с болью жизни сердце вынут, словно грубо навзничь опрокинут, но идет, шатается одна. Где теперь невольные подруги двух моих остатних лет? Что им чудится в сибирской вьюге, что мерещится им в лунном круге? Им я шлю прощальный свой привет. Devant tant de malheurs, les montagnes se tassent. Le grand fleuve suspend son cours. Mais les verrous des prisons sont solides. Derrière, il y a les terriers du bagne et l'angoisse poignante de la mort. Il est des gens pour qui souffle un vent frais, des gens que le soleil caresse en se couchant. Nous ne savons rien. Nous sommes partout les mêmes. Nous n'entendons que l'atroce cliquetis des clés et le pas lourd des soldats. Nous nous levions, comme pour les matines. Nous traversions à pied la ville ensauvagée. Nous nous retrouvions là, plus glacés que des mortes. Et le soleil descend, et la néva s'embrume. Mais l'espoir chante toujours au loin. La sentence. Et les larmes jaillissent. La voilà maintenant coupée du monde entier, comme si la douleur lui arrachait le cœur, qu'on l'avait fait soudain tomber à la renverse, et pourtant, elle avance, elle titube, seule. Où sont donc aujourd'hui celles qui furent mes compagnes durant ces 2 années d'infernale folie? Quelle vision les hante dans les neiges de Sibérie? Que croit-elle voir dans le halo de la lune? C'est à elle que j'adresse mon dernier adieu. Вступление. Это было, когда улыбался только мертвый, спокойствию рад, и ненужным привеском болтался возле тюрем своих Ленинград. И когда, обезумев от муки, шли уже осужденных полки, и короткую песню разлуки паровозные пели гудки, звезды смерти стояли над нами, и безвинная корчилась Русь под кровавыми сапогами и под шинами черных Марусь. C'était au temps où seuls souriaient les morts,
content d'avoir trouvé la paix. Et Léningrad, appendice inutile, ballottait auprès de ses prisons. C'était au temps où, rendus fous par la torture, s'avançaient les bataillons des condamnés et les sifflets des locomotives chantaient la brève chanson des déchirures. Là-haut brillaient les étoiles de la mort et la Russie se tordait, innocente, sous des bottes ensanglantées et sous les pneus des fourgons noirs. Уводили тебя на рассвете, за тобой, как на выносе шла. В темной горнице плакали дети, у божницы свеча оплыла. На губах твоих холод иконки, смертный пот на челе. Не забыть буду я, как стрелецкие жонки под кремлевскими башнями выть. Ils sont venus te prendre à l'aube. Je t'ai suivi, comme on suit les cercueils. Dans l'ombre, des enfants pleuraient. Sous l'icône, un cierge avait coulé. Sur tes lèvres, le froid d'une médaille. À ton front, la sueur de la mort. Ne jamais oublier. Comme les femmes des Streltsy, j'irai hurler sous les tours du Kremlin. Тихо льется тихий дон, желтый месяц входит в дом, входит в шапке на бикрень, видит желтый месяц тень. Эта женщина больна, эта женщина одна, муж в могиле, сын в тюрьме, помолитесь обо мне. Le Don paisible coule en paix, la lune jaune vient d'entrer. D'entrer, le chapeau de travers, la lune jaune voit une ombre. Cette femme est malade, cette femme est seule. Son fils est en prison et son mari en terre. Pensez à moi dans vos prières. Нет, это не я, это кто-то другой страдает. Я бы так не могла. А то, что случилось, пусть черные сукна покроют, и пусть унесут фонари. Ночь. Non, ce n'est pas moi qui souffre, c'est quelqu'un d'autre. Moi, je n'aurais pas pu. Ce qui est arrivé, qu'on le recouvre de noir suaire, que l'on emporte les lumières, la nuit. Показать бы тебе, насмешнице и любимице всех друзей, царско-сельской веселой грешнице, что случится с жизнью твоей. Как 300-я с передачею под крестами будешь стоять
и своей слезою горячую новогодний лед прожигать. Там тюремный тополь качается, и ни звука, а сколько там неповинных жизней кончается. Si l'on t'avait montré à toi, la rieuse, la tant aimée de tes amis, toi, la pécheresse si joyeuse, ce qu'il adviendrait de ta vie, c'est que, derrière 300 personnes, sous les murs des croix avec tes colis, et la glace du nouvel an fondant sous la brûlure de tes larmes, dans la prison, titube un peuplier, pas un bruit. Pourtant, ici, combien de vies innocentes s'éteignent. «17 месяцев кричу, зову тебя домой, кидалась в ноги палачу, ты сын и ужас мой. Все перепуталось навек, и мне не разобрать теперь, кто зверь, кто человек, и долго ль казни ждать, и только пыльные цветы, и звон кадильный, и следы куда-то в никуда. И прямо мне в глаза глядит, и скорой гибелью грозит огромная звезда». Voilà 17 mois que je hurle, je te crie de revenir. Je me suis jetée aux pieds du bourreau. Toi, mon fils et mon effroi. Tout s'est à jamais brouillé. Je ne sais plus désormais distinguer l'homme de la bête, ni s'il faudra longtemps attendre le supplice. Rien que des fleurs poussiéreuses et le bruit de l'encensoir, et quelque part des empreintes qui ne mènent nulle part. Droit dans les yeux me fixe et me menace d'une mort imminente, une énorme étoile. Легкие летят недели, что случилось, не пойму. Как тебе, сынок, в тюрьму ночи белые глядели, как они опять глядят ястребиным жарким оком о твоем кресте высоком и о смерти говорят. Les semaines s'envolent, légères. Que s'est-il passé? Mystère. Comme elles te fixaient, mon fils, ces nuits blanches, dans ta prison. De nouveau, elles te dévorent, de leur œil de vautour, parlant de ta haute croix, parlant de la mort. Приговор. И упало каменное слово на мою еще живую грудь. Ничего, ведь я была готова, справлюсь с этим как-нибудь. У меня сегодня много дела.
Надо память до конца убить. Надо, чтоб душа окаменела. Надо снова научиться жить, а не то горячий шелест лета, словно праздник за моим окном. Я давно предчувствовала этот светлый день и опустелый дом. Et voilà, le mot pierre est tombé sur mon sein encore vivant. Ce n'est rien, je m'y ferai. J'étais prête depuis longtemps. J'ai bien du travail aujourd'hui. Il me faut tuer ma mémoire. Il me faut pétrifier mon âme. Il me faut réapprendre à vivre. Et pourtant, ce froissement brûlant de l'été, comme une fête à ma fenêtre. Depuis longtemps, je pressentais ce jour si clair, cette maison déserte. К смерти. Ты все равно придешь. Зачем же не теперь? Я жду тебя. Мне очень трудно. Я потушила свет и отворила дверь тебе, такой простой и чудной. Прими для этого какой угодно вид. Ворвись отравленным снарядом, или с гирькой подкрадись, как опытный бандит, или отрави тифозным чадом, или сказочной, придуманной тобой и всем до тошноты знакомой, чтоб я увидела верх шапки голубой и бледного от страха управдома. Мне все равно теперь. Клубится Енисей, звезда полярная сияет, и синий блеск возлюбленных очей последний ужас застилает. Puisque tu dois venir, pourquoi pas maintenant? Je t'attends, et c'est dur. J'ai éteint la lumière et j'ai ouvert la porte pour toi, si simple et si miraculeuse. Prends la forme que tu voudras, sois l'obus mortel qui s'engouffre, ou viens à pas de loup, comme font les bandits, ou soit les noires vapeurs de la typhoïde, ou bien cette légende que tu as inventée et qui nous lève le cœur à tous, que je vois le haut du chapeau bleu et le concierge blême de peur. Peu m'importe à présent. L'Énisseï tourbillonne, l'étoile polaire rayonne, et l'éclat bleu des yeux que j'aime se voile d'un ultime effroi. Уже безумие крылом души закрыло половину, и поет огненным вином, и манит в черную долину. И поняла я, что ему должна я уступить победу, прислушиваясь к своему уже как бы
чужому бреду. И не позволит ничего оно мне унести с собою, как не упрашивай его, и как не докучай мольбою. Ни сына страшные глаза, окаменелое страдание, ни день, когда пришла гроза, ни час тюремного свидания, ни милую прохладу рук, ни лип взволнованные тени, ни отдаленный легкий звук, слова последних утешений. Déjà la folie de son aile a recouvert la moitié de mon âme. Elle m'enivre de son vin brûlant, elle m'attire vers la vallée noire. Et n'écoutant que ce délire qui semble n'être plus le mien, j'ai compris que devant elle, il me fallait rendre les armes. J'ai beau la supplier et l'implorer sans trêve, elle ne me laissera rien. Rien emporter là où je vais, ni le regard terrible de mon fils, cette souffrance changée en pierre, ni le jour où la foudre a frappé, ni l'heure des visites aux prisonniers, ni la fraîcheur des mains si chères, ni l'ombre tourmentée des tilleuls, ni ce bruit qui s'éloigne, léger, les derniers mots de réconfort. Распятие. Не рыдай мне, мати, во гробе сущу. Хор ангелов великий час восславил, и небеса расплавились в огне. Отцу сказал: по что меня оставил? А матери: о, не рыдай мне. Магдалина билась и рыдала, ученик любимый каменел. А туда, где молча мать стояла, так никто взглянуть и не посмел. La crucifixion. Ne pleure pas sur moi, mère. Je suis dans la tombe. Le cœur des anges glorifiait l'heure suprême, et les cieux fondaient en pluie de feu. À son père, il dit: pourquoi m'as-tu abandonné? Et à sa mère: ne pleure pas sur moi. Madeleine sanglotait, frissonnait. Le disciple chéri s'était changé en pierre. Mais sur la mer immobile et muette, personne n'osa lever les yeux. Эпилог. Узнала я, как опадают лица, как из-под век выглядывает страх, как клинописи жесткие страницы страдания выводит на щеках, как локоны из пепельных и черных серебряными делаются вдруг. Улыбка вянет на губах покорных, и в сухоньком смешке дрожит испуг. И я молюсь не о себе одной, а обо всех, кто там стоял со мною. И в лютый холод,
и в июльский зной под красною ослепшей стеною. Опять поминальный приблизился час. Я вижу, я слышу, я чувствую вас, и ту, что едва до окна довели, и ту, что родимой не топчет земли, и ту, что красивой, тряхнув головой, сказала: сюда прихожу, как домой. Хотелось бы всех поименно называть, да отняли список, и негде узнать. Для них соткала я широкий покров из бедных, у них же подслушанных слов. Я их вспоминаю всегда и везде, о них не забуду и в новой беде. И если зажмут мой измученный рот, которым кричит 100-миллионный народ, пусть так же они поминают меня в канун моего поминального дня. А если когда-нибудь в этой стране воздвигнуть задумают памятник мне, согласие на это даю торжество, но только с условием не ставить его не около моря, где я родилась. Последняя с морем разорвана связь. Не в царском саду у заветного пня, где тень безутешная ищет меня, а здесь, где стояла я 300 часов и где для меня не открыли засов. Затем, что и в смерти блаженной боюсь забыть громыхание черных Марусь, забыть, как постылая хлопала дверь и выла старуха, как раненый зверь. И пусть с неподвижных и бронзаных век, как слезы струится подтаявший снег, и голубь тюремный пусть гулит вдали, и тихо идут по Неве корабли. Épilogue. À présent, je sais comment se défait un visage, comment filtre la peur de dessous les paupières, comment la souffrance peut graver sur les joues des pages de hiéroglyphes précis et durs, comment un instant suffit pour que des boucles de noir et cendré deviennent argentées, le sourire qui se fane sur les lèvres soumises, la peur qui grelotte au fond d'un rire cassé. Et si je prie, ce n'est pas pour moi seule, c'est aussi pour toutes celles qui étaient avec moi, dans le froid, sans pitié, dans la chaleur torride, au pied du mur aveugle et rouge. Voici que revient l'heure de pleurer les morts. Je vous vois, vous entends, et je vous sens encore. Celle que l'on avait traînée vers la fenêtre, celle qui ne foule plus le sol de ses ancêtres, et celle qui disait, hochant sa belle tête, « Oh, moi, je viens ici, comme on rentre chez soi. » J'aurais voulu citer tous les noms, un par un, mais on a pris la liste, il ne reste plus rien. Il est pour elle, ce dais immense que j'ai tissé, formé des pauvres mots recueillis sur leurs lèvres. Pour toujours et partout, elles sont à mes côtés, elles sont avec moi, quoi qu'il puisse arriver. Et si l'on veut fermer ma bouche torturée, par laquelle hurle un peuple de 100 millions d'âmes, que ce soit elle alors qui évoque mon nom quand on célébrera les offices des morts. Et si quelqu'un,
Un jour, songe dans ce pays à élever un monument à ma mémoire. Je donne mon accord, mais à une condition, une seule. C'est qu'il ne soit dressé ni au bord de la mer, là où j'ai vu le jour, car j'ai rompu le lien qui me liait à elle, ni au jardin des tsars, près de cet arbre aimé, là où me cherche encore une ombre inconsolée, mais ici même, où j'ai attendu 300 heures, où les verrous, pour moi, ne se sont pas ouverts, car j'ai peur, dans la paix bienheureuse de la mort, d'oublier le grondement des fourgons noirs, d'oublier cette porte de haine qui claquait, cette vieille qui hurlait comme une bête blessée. Que la neige fonde et qu'elle coule en larmes de dessous les paupières immobiles du bronze, qu'au loin roucoule la colombe des prisons, que glissent sur la Neva paisibles les navires.